बीमार हैं, नीचे बैठना शायद मुश्किल है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا सूरह निसा आयत 6। इस पर कल कुछ परसों कुछ थोड़ी सी बात तो हो चुकी है ना। यहाँ lafz sefih gibi. Nisa suresi ayet 6, bunun hakkında biraz söz söylemiş bulunuyoruz. Burada sefih kelimesini tartışacağız. Sefih ne demektir? Sefih kelimesi çok geneldir. Değişik yerlerde onun değişik anlamları vardır. Kur'an-ı Kerim'in bir örneğini daha önce ileri sürmüştüm. Kendi çıkarını bilemeyen hakkında da sefih kelimesi kullanılır. Kendisini çok kurnaz zanneden ve kurnazlık yapan fakat sonunda bütün kararı kendisi aleyhinde olan ve çıkarı aleyhinde olan birisi Allah katında sefihtir. Lugat ahalisi bazı tartışmalarda bulundular. Onlar arasında genel olarak ahmak, günlük konuşmalardan yoksun, konuşmaları anlayabilmekten yoksun. Fakat bir tanım daha vardır mal ile alakalı özellikle. O da şudur ki malın tasarrufunda kendi hakkında doğru karar veremeyen ve malının tasarrufu bakımından sefih olan ve ahmak olan Hz. Müslim Mevd radıyallahu anh bu tercümeyi bu arada çok benimsemiştir ve delil ileri sürmüştür. Neden bu olmalı? Delil şudur ki öyle insanlar dahi vardır ki zahirde onlar sefihtirler, akılsızdırlar. Fakat mal konusunda öyle kurnazdırlar ki onların örneği bulunmaz. İkinci ahmaklık bahanesiyle nasıl onlara mal hakkında nasıl marum edebilirsiniz? Sonra öyle bazı insanlar vardır ki çok zeki görürler fakat mal konusunda zayıftırlar. Ve kadınlarda bu gibi ahmaklık sınırlı anlamlarda bu çoktur. Onun için mal konusunda şehadet için Allah-u Teala demiştir ki orada bir erkek yerine 2 tane kadın olsun. Bu nispet şu sebeplerden dolayıdır ki eğer birisi unutursa, mal konusunu anlayamazsa öteki ona hatırlatsın. Burada sefahatten muradı genel ahmaklık değil. Öyle kadınlar dahi ki her diğer konuda çok aydın olurlar. Mallarını korumak konusunda zorlukla karşılaşırlar. Onların mizacı buna yaklaşmaz. Buna mukabil öyle kadınlar dahi vardır. Onlar erkeklerden daha fazla mali işlerde uygundurlar ve çok büyük işleri yürütürler. Ve bu kadınlar bir kadın olarak bunun yeteneği sahibi olsan bu önemli değil. Mali konularda yetenek sahibi olmak ne erkeğe mahsustur ne de kadına mahsustur. Bu ülke ve değişik ülkelere göredir. Burma'da mesela Birmanya'da kadınlar ticareti yaparlar ve ticaret konusunda çok uzmandırlar. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Ve Ahmedi kadınlar benimle mektuplaşan erkeklerine nazaran ticaret konusunda çok daha yeteneklidirler. Mal işleri konusunda çok yeteneğe sahip oldular. Aynı şekilde Afrika'nın kadınları mal işleri konusunda çok uzman olurlar. Bu konuda dahi sefihleri kadın yapmak aslında caiz değil.
एक खास Sufaha ज़ेर बहस öyle bir sıfattır ki वो अम्वाल और इसमें önemli bir tartışılmakta olan konuyla alakası vardır. Yani mallar. Bundan daha fazla geniş mana vermeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Mal konusunda ister ahmak erkek olsun ister kadın olsun her ikisi eşit davranılacak. Ve burada hitap sofaha olarak söylenmiştir. Burada ilk olarak erkekler muhataptır. Sefih erkeğe denir ve onun çoğuludur sofaha. मर्दों के खिताब में Onun için kadınları muhatap etmemek şu bakımdandır ki erkeklerin hitabına karışırlar, kadınlar da onun kapsamına girerler. Fakat kadınların hitabına erkekler karışmazlar. Onun için Allah-u Teala bu konuşma tarzını dahi geniş tutmuştur. लोगों के बहाने हैं और Ve diğer sözler boşu boşuna diğer insanlar bahaneleridir. Onların hakkından mahrum etmek için kadınları birçok şeyleri icat ettiler erkekler. Bu da onlardan bir tanesidir. Ama Kur'an-ı Kerim'de sefi kelimesi nasıl kullanılmıştır? Buna izin vermez. Yalnız kadınlar için kullanılmasına izin vermez. Bu yalnız kadınlarla alakalı değildir. Eşlerle de alakalı değil. Müsteşriklerde yetim kadına bunu sınırlandırdılar. Sebep yoktur. Arapça ve Kur'an-ı Kerim'in tanımından bu kesinlikle ispat edilmez. Her mali konuda ister erkek olsun ister kadın olsun, yetim olsun gayri yetim olsun onun malları toplumun, kavmin sorumluluğudur. इस पहलू से अम्वालकुम Kavm emindir bütün kavmin paraya üzerine. Onun için amvalakum denmiştir. नहीं है Bir kavim दखलंदाजी का कौम को हक नहीं bir mal üzerinde emin değil ise ये दो जो orada her yerde kavim araya girmeye hakkına sahip değil. Ve bu iki şey अलग अलग दिखाई हैं fakirlerde ayrı ayrı tartışılmıştır. लिया कि अगर किसी ऐसे शख्स को Bu da tartışıldı ki पर माली उमूर eğer bir insan या तजुर्बा mal konularda zihinsel olarak tecrübe sahibi olmazsa, yetenekli olmazsa onun malından mahrum edilebilir mi? इस किस्म की हरकतें करे Eğer sonradan birisi किया जा सकता है böyle bir harekette bulunursa कि हक में onu da mahrum etmek mümkün mü? किसी को देकर फिर उससे Her şeyin hakkına araya girebilir miyiz? Birisine vererek geri alınabilir mi ondan? के हवाले से Bu tartışma बाद में ये फतवा दिया bu ayetle alakalı olarak करके tartıştılar ve dediler ki mal verin यहाँ बेवकूफ़ी हुई वहाँ उसे मार ki akıllı birisidir ama yine gözetleyin. कुरान करीम Eğer bir akılsızlık yaparsa malınızı geri alın. Eğer Kur'an-ı Kerim'in menşei bu olsaydı की वजह ये है कि कई अच्छे dünyada ticaretler asla yürüyemez. करके खो Sebebi şudur ki birçok iyi tacir इसका नुकसान dahi bazen kötü ticaret alışveriş yaparak zarara girerler बाज जायदादें हैं ve mallarını zayi ederler bir kısmını. क्या ऐसी सूरत में Fakat bazı mallar vardır ki daha vardır malikaneler. ये जो दखलंदाजी O var olan सारा निज़ाम तबाह malikanelere devlet mi el koyacak? Bütün nizam bozulur böylece. Onun için bir ayetin anlamlarını, onun yerini anlamak gereklidir. Burada temel olarak tartışma şudur. Birçok yetimler vardır, birçok kızlar vardır, erkekler vardır, büyükler dahi vardır. Anne babalarının şehadetinin neticesinde birdenbire mallarını tasarruf etme ihtiyaçları vardır ve bunun neticesinde öyle insanlar var ki tecrübe sahibi değildirler yahut akıl bakımından mali konularda yetenekli değildirler. Belki kavmi malı zayi edebilirler. Ve kavmi malı zayi etme konusunda yalnız murat bu değil ki onların malı gitsin. गलत रुझानात Kavmin malları dahi böylece azalır. Ve yanlış eğilimler söz konusu olur ticaretlerde. बदजानती को भी जन्म दे Bir tek bu dikkatsizlik bu konularda देखा कि कोई eee, पहुंच कर किसी तरफ से
खामोशी से उसके सौदे कर लिए जाएं, doğru olmayışı da şeye de sebep olur. क्या कर ली जाएं, Birisi biraz tecrübeye sahip olmasa onunla gizli bir şekilde ticaret ederler ve böylece birçok insan onun malını kendi ellerine geçirirler. और इसके Ve iş bittikten sonra anlaşılır ki bu böyle yapıldı. Böylece ve bunun dışında da birçok doğru olmayışının birçok örneği vardır ve böylece ticaret bozulacak. Kur'an-ı Kerim'dehi ve hadislerdehi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dehi mal konusunda böyle dikkatli davranmayı tavsiye etmiştir. Böyle durumlarda हो जाता bu imkan söz konusu olur है। ve तौर पर ऐसे मिसालें genellikle olur bu. किसी ने अपनी Ben biliyorum birçok örnek. बड़ी मेहनत से Adamın birisi खूब का ख्याल रखा, para verdi, bıraktı. वालिद है Çaba sarf ederek çocuklarının hakkını korudu. जो बढ़ा लेते हैं, Çocuklar yetişkindir, kendi parçalarını alırlar. Onlardan bir kısmı hepsini zayi ederler ve bir kısmı daha da artırırlar. इस बात पर जोर देते Eğer aile कुरान करीम topluca olarak bunun üzerinde baskı yapsaydı, मगर Kur'an-ı Kerim'in emrine göre yetişkinsin अपने अमवाल को ancak bu mana bu değil ki sen kendi malını कौमी मलकियत ahmaklıkla zayi et. कमाया तो बाप ने था, Bu da kavmin malıdır aynı anda. Tabi baba kazandıydı. Ve verese olarak insan alırsa Allah-u Teala tarafından tekrar mültekil kendisine intikal eder. शर्त को पूरा करो। Bu konuda अगर तुम्हें सलाहियत vereseye sahip olmanın şartını yerine getir. Eğer sende yetenek yoksa biz senin ihtiyaçlarını biz gidereceğiz ve biz malını düzenleyeceğiz. Bu konuda başka bir tartışma dahi vardır. से क्या मुराद है, Varzukuhum fiha vaksuhum dan ne murattır? में बात करके जाएं। Birisi genel murattır ki dün onun hakkında ben konuşmuş bulunuyorum. क्या Birisi şudur ki ona yemek yedirin, elbise verin vesaire. इसके दो सौदा ला Her böyle konuda मुअय्यन रोज elbise satın alarak mı getirin, yemek getirerek verin, yemek budur deyin. Langardan, मुराद restorandan satın alıp getirin. Bu mu murattır? Hayır, bu murat değil. Bu tartışılmamaktadır. Tartışma yalnız şudur ki böyle birisi kendi तो अलग अलग चीजें हैं, malını yönetmek yeteneğine sahip midir değil midir? İki şey önemlidir bu konuda. Birisi mali işlerleri öyle gözetim bir tacirin yaptığı gibi. Yahut da tarım ढांचा भी है, nasıl çiftçi ona gözetlerse मुख्तलिफ birçok orada करना, tam zamanında tohum atmak, रहना वगैरह वगैरह tarlayı sürmek, hastalıklara के साथ hazırlıklı bulunmak vesaire birçok şart vardır ki होगा। tarım ile birlikte sessizce bunlar giderler. Şimdi birisi bu tecrübe sahip değil ise ये देखना होगा geçici olarak ona eline vermeden önce öğrenmek lazım. ये एक अलग Biraz hazırlayalım onu bu iş için. जो खर्च Bu ayrı bir konudur. Öyle birisi günlük olarak इसराफ करे, genellikle güzel harcamalar yapar अपने रहन ve zayi etmez malını. Genellikle एक इलाके की जगह evini yönetebilir दूसरी जगह kolay bir şekilde. किया जाए, Fakat bir yerin zaafını ikinci yere niye itlak edelim ve niye onun hayatını musibete katalım? Kur'an-ı Kerim'in manası bu değil. Kur'an-ı Kerim gerçek meselelerden bahseder ve gerçek meselelerin hallini ileri sürer ve asla izin vermez. जगह मसला पैदा Bir meselenin hallini öyle yozlaştıralım ki başka bir problem ortaya çıksın. Mesele budur ki o kendi malının malına tasarruf yeteneğine sahip olmaz के मफाद ve onların zarara girme tehlikesi vardır. Kavmin çıkarı arada beyan edilmiştir. Aslında kendi çıkarları söz konusudur ve onun bir yolu beyan edilmiştir. Onların çıkarları uğruna kendilerine zarar verin
ve onlara ömür boyu kendinizi esir edin. Bu nasıl Kur'an-ı Kerim'in anlamı olabilir? Onun için Kur'an-ı Kerim'in menşei açık bir şekilde onu göz önünde bulundurarak Kur'an-ı Kerim'in hiçbir anlamını ileri sürmek ve telkin etmek doğru değil. Bu kesindir. Bu sufahanın zikri mallarla alakalı olarak açıktır. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan ettiği gibi, lügat ahalisinin de beyan ettiği gibi. Burada sınırlı mana olacaktır safahat. O da mali işler ve mali alışveriş konusunda yetenekli olmayanlar söz konusu olacak. Bu mana birçok defa harcama ile alakalı olarak da olur. Ve her ikisi birleşirse bu gibi meseleler çok çetin olur. Onları halletmek zorlaşır. Bazıları yönetemezler mallarını, fakat günlük makul işlerini yürütebilirler, harcayabilirler, ellerini açabilirler yahut kapatabilirler. Bütün bu yeteneklere sahip olurlar. Bazı kimseler düzenleme yeteneğine sahip olmazlar. Günlük harcamalarının yeteneğine de sahip olmazlar. Onların işi gizli olmaz. Malın tasarrufundan önce borç alanlar dahi vardır. Babanın yahut anneden yahut varis oldukları malının varis olmasından önce durum böyle öyle olur ki bazen ondan borç alırlar, bundan borç alırlar ve anne babaları onların borçlarını ödemeye mecbur olurlar. Vermezlerse kendileri zorluğa katlanırlar. Bu gibi insanlar toplum için en büyük tehlikedirler. Safahat her bakımdan onlara uygulanır. Bunlar mala sahip olurlarsa birdenbire onların malları kayıp olur. Ve o manada yanlış bir şekilde istifade edenler araya girerler. Ve bazıları yağ sürerler. Güzel harcıyor maşallah, işte şehzade budur derler. Nasıl yağ sürmesini bilir. Misafirler için nasıl yemek yedireceğini o bilir. Güzel yemek hazırladı, otele götürdü vesaire, lokantaya. Fakat o ticaret malıyla değil, mallarını satarak bunu yemekte olurlar. Bu sefihtirler ki ilk olarak Kur'an-ı Kerim'de bunların zikri vardır. Eğer böyle insanlar olursa ne mala koruyabilirlerse ne de onları harcayabilme yeteneğine sahip olurlarsa, sizler sessiz kalırsanız kavmin parası zayi gidecek. Onun için araya girin ve court of ward kelimesini kullanmıştım. O burada uygulanacak. Bu gibi insanlar üzerinde gözetleyici olmalı. Onların malları dahi gözetlenmeli. Onlar hakkında toplum uyarılmalı. Böyle insanlar üzerinde court of ward şu sebepten dolayıdır ki eğer bunlara borç verirseniz biz sorumlu olmayacağız. Bir defa İngiltere'de bir celsadan önce ben ilan ettiydim. Court of ward şekli değildi. Fakat ona benzer bir şekil vardı. Ben ilan ettim. Birçok gelenler öyledir ki onlar gittikten sonra şikayetle gelir ki bunlar birçok insandan borç aldılar. Biz geri gittikten sonra vereceğiz. Ve siz dedi ki misafirperverlik yapın. Belki bir zaaf göstermiş de olabilirler. Yahut bir sevgiden dolayı bunu yapmış olabilirler. Fakat bu da bir çeşit akılsızlıktır. Bu akılsızlıktan da kurtulmak gereklidir. Bir akılsıza yardım olsunlar ve kendi malını da zayi etsinler. Ben onun için uyarmıştım. Eğer birisi gelirse ve sizden borç isterse cemaat ile istişareye girmeniz gerekir. Ve öğrenin ki onların durumu nasıldır, gelenekleri nasıldır ve ondan sonra verin. O zaman kendi sorumluluğunuzla verin. Bu durumda eğer cemaat yanlış bilgi verirse cemaate dahi sorulacak. Ancak genellikle bu olmaz. Allah-u Teala'nın lütfuyla
iyi niyetle iyi durumu soranlara iyi durum bildirilir. Eğer siz kendi sorumluluğunuzla ki kişisel alaka vardır, biz istemiyoruz ki araştırın, ona bir para verdiyseniz o zaman bana şikayet etmeyin. Ben sizi uyardım. Siz sorumlusunuz. Bu şartıyla verin ki yerse yesin. Ancak cemaati araya sokmayın. Daha sonra bana mektup yazarak bana eziyet, sıkıntı vermeyin. Filan adam geldi ve para aldı, kaçtı. Bu sizden uzaktan sizin akrabanızdır. Öyle bir ailedendir. Biz zannediyorduk ki iyi bir aileden olacak fakat böyle zarar verdi. Bütün bunlar bu ayetin kapsamındadır. Burada bütün aileler iyi olsun, kötü olsun, zengin olsun, fakir olsun hepsi bunun kapsamındadır. Hepsi eşit olarak bu ayete muhatap edilmiştir. Murat budur ki iki şeyde mümin için dikkat gereklidir. Malının tasarrufunda öyle ki mümkün olduğu kadar öyle tasarruf olsun ki mal çoğalsın, azalmasın. Ve insan oğlu asıl parayı zayi etmesin. Sefahatin yani akılsızlığın ilk sınavı bu böyle olur. Adamın birisi kendi yemek içmek konusunda mala harcarsa o sefihtir. Bundan daha büyük bir tanım yoktur bence. Varis olur olmaz malını satmaya kalkışır. Onun masrafları gelirinden fazla olur. Öyle birisi sefihtir. Eğer çoğalmazsa dahi masrafı cüzi bir şekilde sefihtir. Onun masrafları uygundur. Fakat bu araya girmeye hakkı yoktur cemaatin. Onun malının düzenlemesini yapmak, ona yardımcı olmak kavmin görevidir. Ancak yalnız ona elbise satın almak yahut yiyecek satın alıp getirmek bu uygun değil. Ondan sonra Allah-u Teala der ki وَقُولُ لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. Böyle durumlarda birçok defa insanlar eziyet verici sözler söylerler. Ve bu tanrılar onların hayatını cehenneme sürerler. Sen yemek için geldin, her şeyi berbat ettin. Senin anne baban çaba sarf ederek şey yaptın, sen kendine bak. Bunlar asla faydalı olmadılar. Çünkü bugüne kadar ben öyle bir tek insan görmedim ki bu yerleme neticesinde düzelmiş olsun. İçinde öc alma niyeti mutlaka söz konusu olur. Ve minnet edenlerin dostu olacaklarına onlar aleyhinde bir öc hissini besler ve der ki bak benim akrabamdır sözde. Bu benim büyüklerimdir. Her zaman yerlemeler ile geçinirler. Bunlara göre yetkileri vardır filan. Başka bir zararı budur ki bunların çocukları zayi gider. Ben gördüm. Bu ayetin konusu çok derindir ve geniştir. Öyle aileler ki anne babasını göz önünde bulunarak insanlar onlara tan ederlerse, onlara itiraz ederlerse büyüyünce onların bir işe yaramadılar. Aşağılık kompleksine kapılırlar. Yahut anne babaları neticesinde toplum aleyhinde bir intikam beslerler ve böylece büyürler. Ve bütün bunların neticesinde bunlardan kaçınmak lazım. Ve son kısım pek gereklidir beyan etmemiz lazım. وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. Bakın akılsızlık vardır, onun için size izin verdi ki onların mallarını korumak için kendilerine yardım edin. Ancak onları fazla aşağılamayın, onların kalbini incitmeyin. Ne zaman konuşursanız maruf söz söyleyin onlara. Uygun bir söz söyleyin. Ve maruf sözünde şu da vardır ki onları terbiye edin, onlara nasihat edin. Güzel sözler nasıl söylemeniz lazım onlara öğretin. Günlük işlerinde maruf nedir? Buna
bunun dahi nasihati edin onlara ve bu konuları terbiye etmeye çalışın. Bu geneldir. Bu ayetin खोल कर बयान कर anlamı ve benim bildiğim budur. मोजमुल वसीत वगैरह जितनी भी लुगत की किताबें हैं या तफासिर हैं Geri kalan Mucamul Mesid vesaire lugat tefsirleri, kitaplarının beyan ettiği anlamlar sefahatin गलत राह पर daha önce ben size beyan etmiş bulunuyorum. Bazı kimseler derler ki kötü yola düşürdü. हलाक कर दिया Safaha ve safeha. माल के ताल्लुक Derler ki helak etti. वाले या अपने Mal ile alakalı olarak हलाक कर दिया yanlış yolda yürüyen yahut mallarını helak edenler ki bir şey baki kalmasın. Bütün bunlar sefihtirler, akılsızdırlar. Sonra aldatmak dahi sefahatının kapsamındadır. युबज़िरु मालहु As-safe ahmaka denir. As-safihu men yubaddilu malahu fi ma la yenbagi. अलग अलग तफरीकें जरूरी थी जो मैंने Ya caiz olmayan yerde malını harcayan. Bu iki ayrı ayrı tanım ayrı ayrıydı. Ben her ikisini beyan ettim. Malın tasarrufu bir yönüdür bunun जरूरी नहीं कि ve günlük harcamaları एक पहलू tedarik etmek bu ikinci yönüdür ve ikisi birden birisi olsun bu önemli değil. Bazı bir yerlerde bir yönü olur, bazı yerlerde ikinci yönü olur, bazı yerlerde her ikisi çok tehlikeli durumlarda her ikisi söz konusu olur. Kıyamın kelimesi kullanılmıştır. Kıyam hakkında da önce de beyan etmiş bulunuyorum. ये खड़ा हो जाए Bir şey için bir insan doğru durursa, ayakta durursa, savunmak için durursa, sebat gösterirse, लेकिन दूसरों के लिए kendi zatında और अपने sebat için istikama olur. Fakat diğerler için ve kendi zatı için genellikle करने वाले को कायमन kötü güzel yolda yürüyene kaiman denir. Kaimdir. Ve diğerlerin hakkında dahi के लिए लफ्ज़ doğru bir fikri benimseyen her iki şart vardır. Onun için kama denilebilir. हाबिल है Ve kavamın temel bir anlamı adıldır. पैदा होता है Adalet. कायम वो है Doğruluk अदल कर सकता adaletten söz konusu olur. है क़याम Onun için kaim adalet edendir. मुराद ये है कि Onun için sizi kıyam yaptık. Murad şudur ki siz adalet ile iş yapmalısınız. Onun için mallar size verilmektedir. कमेटी के सपोज अमवाल नहीं किए जा सकते जो अदल से आ रही हों Hiç öyle bir क़याम को insanlara adalet yapmayan insanlara verilemez bu malların yönetimi çünkü onlar adaletten uzaktırlar. Her nerede court of ward olursa, gözetleyici olurlarsa, ister aileden olsun ister yabancı olsun, her iki durumda adalet şartını göz önünde bulundurmak gereklidir. उक्सूहुम का जो मैंने पहले भी तर्जुमा कर दिया था वहाँ सिर्फ Uksuhum. खाना मुराद नहीं है Ben daha önce de bunun tercümesini yaptım. Orada yalnız elbise giydirmek değil. Al-kisva यहाँ पे güzel elbise denir. Bedeni örterse güzel bir şekilde örtersen ve onunla güzellik söz konusu olsun. Yer dahi उसके लिए एक खास yeşillik olursa ve ilkbahar manzarasını sergilerse onun içinde kasa kelimesi kullanılır. वो मैं बाकी बातें मैं बयान कर चुका हूँ पहले Geri kalanı ben daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Tefsir İbn Kesir mesela yazmıştır. अबू मूसा भी बयान करते Amama'dan bir rivayet vardır. बीवी बदखुल को Abu Musa dahi beyan eder जिसने अपना माल ki karısı kötü ahlaka sahip olan ve onu boşamayan, malını akılsıza veren और गवाह मुकर्रर किया ve kimden borç alacaksa गवाही नहीं करते şahit tutmayan, इनकी दुआएं कबूल नहीं होती borç verirken şahit tutmayanların duaları kabul olmaz. कि बाज़ मुफस्सिरीन यहाँ तक Ben demiyorum. Bazı müfessirler o kadara gitmişlerdir demek istedim.
फादर कौन है ये पहले भी बयान पेश कर चुका हूँ बाद लोगों के नज़दीक जैसे Muhatap kimdir? Daha önce de biz onu beyan etmiş bulunuyorum. Bazı kimseler Hz. İmam Razi'nin katında evliyalar muhataptır. वली होता है और एक Evin her वलायत का हक velisi olur. Evliya bütün aile bir vilayet hakkına sahiptir. इमाम राजी Bazı kimse bazen kavim vilayet hakkına sahip olur. Hz. İmam Razi rahimahullah genel olarak bunu evliyalara muhataptır demiştir. Evliyalar anlamıştır bu ayette, onlara muhatap edilmiştir demiştir. Tefsir Kasimi de dahi aynısını yazmıştır. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का ये इरशाद पहले भी नहीं Hazreti Akdüs Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir buyruğunu ben daha önce okudum mu? मैंने आपके सामने रखी हैं Ben sizin önünüze koyduğum sözler यही उमूर Allah-u Teala'nın lütfudur ki aynısı जवाब हैं Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın एक जगह इज्तिमाई सूरत में beyanatı benim önümdedir. Bir yerde içtimai topluca olarak bu ayet ile alakalı olarak मुमकिन नहीं अगर कोई bundan daha uygun aydın bir tefsir mümkün değil. Öyle bir tefsir yapmıştır. Yani öyle bir zengin olursa aranızda ki aklı yerinde değil o ise mesela yetim yahut yetişkin olmazsa ve kendi ahmaklıkla kendi malını zayi edecek tehlikesi olursa o zaman biz gözetici olarak court of wards के मुतकफ़िल के तौर पर अपने कब्ज़े में olarak onun bütün तमाम malına mütekaffil olarak ele geçirin होता है ve onun bütün उन बेगुनाह mal ticaret için kullanılan ve toplum ज़रूरत iktisad için kullanılan malı o fakirlere, akılsızlara vermeyin. Ve onların giyecekleri, yiyecekleri için verin o maldan. Demedi ki yedirin, satın alarak verin. Hayır. Dedi ki ihtiyaca göre onların yiyeceklerini ve içeceklerini ve giyeceklerini verin. Ve onlara kavle maruf deyin. Güzel sözler söyleyin. Ki onların akılları bunun neticesinde çoğalsın. मुनासिब हाल उनकी तरबियत हो जाए Ve bir bakıma और ना तजुर्बा onların uyguna göre terbiye edilsinler. ताजिर के बेटे Ve cahil ve tecrübesiz kalmasınlar. फरमाते हैं तो Eğer tacirin oğulları ise tacirin oğlu olmak neticesinde ticaretin yollarını onlara öğretin. पुख्ता कर दो Eğer bir meslek sahip olursa o meslek kendilerine öğretin. और अपनी तालीम का वक्तन Ve bilgi verin onlara. हाँ Ve arada bir onları sınayın. İnsan साल की इम्तिहान okula gönderir çocuğunu. तालीम के साथ तरबियत के साथ Yıldan yıla da imtihan olurlar. अमन का काम İmtihan ile birlikte, terbiyet ile birlikte sınav gereklidir. Mutlaka olur. तरबियत Diyor ki कर लिया sınayın onları ki ne derece kadar terbiyeyi kazanmışlardır. समझा भी है या नहीं कि जब निकाह के लायक हो जाएं इन उम्र करीबन Sizin öğrettiklerinizi onlar anladınız mı? Anladılar mı? Sonra evlilik yaşına yeni 18 yaşına gelirlerse ve onların kendi mallarını yönetebilecek duruma geldilerse onların mallarını onlara verin. Bu nokta daha önce ben bunu beyan etmemiştim. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam उस वक्त demiyor ki और उस वक्त onlar yetişkinlik yaşına gelince o zaman sınayın. अहम नुक्ता है Ve o zaman karar verin ki malı onlara verelim mi vermeyelim. Bu çok önemli bir noktadır. Çocukluğundan beri मुख्तलिफ उम्रों से onlar sizin elinizdedir. तुम्हारी जिम्मेदारी Değişik yaşlılara sahip olan onlar yetişkin yaşına gelmeyinceye kadar sizin görevinizdir. Kavle marufe göre onları terbiye edin. यहाँ तक कि Ve hem terbiye edin hem de sınayın onları. जितना उनको Öyle ki onlar buluk çağına, yetişkinlik çağına gelince siz tam olarak onlara yardım ederek bu iş için siz onları hazırlamış olayın. Hazırlamış olasınız. हमारे माल इन मानों में कि तुम इसके Bu durum söz konusu olmazsa sizin malınızda ki siz onun mallarının eminisiniz ve koruyucususunuz. बात के अहल Bu duruma yetişirlerse
ki mali tasarruflara ehil olurlarsa ve siz de onlara yardım etmiş olursunuz. O durumda mallarını kendilerine verin. और ना इस खौफ से Ve boşu boşuna onların malını harcamayın. अपना माल ले लें Ve acele ederek de harcamayın. Çünkü büyürlerse mallarını geri alacaklar. Onların malına zarar vermeyin. नहीं चाहिए कि Onların mallarını zarara uğratmayın. Her kim zengin olursa onun malından आज बतौर मारूफ hizmet hakkı olarak bir şey almaması lazım. Fakat bir muhtaç genel olarak alabilir maruf şekilde. Arap'ta mali koruyucular için önemliydi. Eğer yetimlerin vekilleri olurlarsa onlar mallardan almak isterlerse genellikle böyle kadi olurdu ki mallarının ticaret ile ne kadar faydası olursa kendileri de ondan alırlar. Fakat asıl mala zarar vermezlerdi. फरमाया कि जब Bu aynı alışkanlık adettir ki siz de aynısını yapın. Ve sonra dedi ki siz yetimlerin mallarını geri vermedikçe गवाहों के रूबरू उनको उनका माल दे दो तुम भी बड़ी जिम्मा और वो भी उस वक्त याद şahitlerin önünde onların mallarını geri verin. इस आयत में Siz dahi sorumlu değilsiniz ve onlar da sorumlu değildirler. Şimdi bu ayette जालकुमुल क़याम वरज़ुक़ूहुम फ़ीहा वक़्तुहुम वक़ूलू लहुम क़ौलन मरूफ़ Cealallahu kıyamen ve zukuhum ve kulu lehum kavlen marufa. Bütün bu sözler माल के मामले में Safihin tanımı aynıdır. Mal konusunda कुरान के इस लिबास में ehliyet tanımı değil. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünde सबसे हमारे bu ayetin bütün yönleri Allah-u Teala'nın lütfuyla bir de gözlerimizin önüne serilmiştir. इसमें अब वैरी साहब देखें क्या निकालते हैं कुछ निकालते भी हैं तो नहीं Bunda bakalım Veri Bey ne diyor? those are weak understanding ये तो Veri Bey yazıyor ki किस मामले में ये तफसील नहीं जानते sufaha ये किया है az anlayabilen और tercümesi budur. idiots or persons of weak intellects whose property is to be administered so as to provide for their necessities. ये बात तो ठीक है उनकी प्रॉपर्टी Bu doğrudur. İtiraz edilmeye bir yer mahal yoktur. Onların mallarını kendilerine verin. Onların ihtiyaçları için. ये भी कह रहा है कि Bu da diyor ki burada onlara sevgiyle, ihsan ile onlara muamele yapın. Ancak netice şudur. the Muslim सारी तफसीर lunatic asylum ये सारी तफसीर कौम पर lunatic asylum इतना Bütün tefsir lunatic asylum der. lunatic asylum में अदल की आड़ Ondan mahrum olmak çok bedbahtlıktır. Lunatic asylum'da adalet var, insaf var, rahim var, merhamet var, en güzel gözetim vardır. Bütün ihtiyaçları gidermek var. का बोझ ऊपर निकाला Bu da behude bir kelime kullanarak kendi kalp düşmanlarını göstermiştir. Fakat emire gerçek şudur ki eğer bu lunatic asylum olursa bütün bu lunatic asylum'da bütün kavim ona girmeli. Bütün kavim bu lunatic asylum'a girmeli. Bunun cüzü olmalı. Çünkü tanımı güzel yapmaktadır ve lunatic asylum diyerek kendi kinini göstermektedir. Eğer bu olmazsa İslami lunatic asylum'ı kabul etmezseniz şu anda Amerika'nın durumu söz konusu olacak. Amerika'da şimdi çok büyük kitaplar yazılmaktadır. और किताबें हैं Mesela Mind Control अमेरिका ve buna benzer kitaplar anlatıyor ki जो है सारा Amerika şimdi öyle bir kenara ulaşmıştır ki güya bütün Amerika lunatic asylum olacak. Orada बहुत से लोग sarhoş edici ilaçlar öyle insanları आज़ाद akılsızla yapmıştır ve hür hayatı yaşayabilme ve mallarını tasarruf edebilme yeteneğini kaybediyorlar. Bu örnek uygulanıyor. Onun için ben size anlatıyorum. Allah-u Teala bırakmaz.
onun cevabı kendilerine fiilen kendilerini göstermedikçe netice bu olur. Böyle beyhude bir şey söylerseniz. Amerika'nın bu nizamı hakkında detaylı olarak beyan etmiştir. Bir yazar, başka diğer yazarlar da vardır. Ben bir yazar ile alakalı olarak söylüyorum. Şu gidiyor ki bir drug mafya ortaya çıkmıştır. Değişik fabrikalar, ilaçlar hazırlarlar. Hisleri yok etmek için insanlara minnet ederler. Uyku getirici, rahat verici ilaçlar. Fakat hangi parada, hangi değerle ki zihinler kuvvetleri yok olmakta olur ve böyle bir insan ilaç olarak verilen o ilaçlara hasir olur. Fiilen arada bir fark kalmaz. Birisi caiz olarak almaktadır, öteki de yasak olarak almakta olur. Ve yavaş yavaş onların sıkıntıları daha da çoğalır. Çünkü bu ilaçlar belli bir müddet sonra etki yapmaz olur. İnsan alışır onlara. İnsan alıştıktan sonra çoğaltmamız lazım. Sonra yine alışır, sonra yine çoğaltmamız lazım. Sonunda öyle bu ilaçlardır ki beyinlerini yok ederler, beyin yeteneklerini mutlaka etkilerler ve yok ederler. Ve onların malları ellerinden alınır. Ve bu onlara büyük bir korkunç suç dolusu bir nizamı ortaya çıkarmıştır. O da şudur ki böyle insanlar kendi akrabalarını, zengin akrabalarını öyle alıştırma planını yaparlar. Ve onlara hizmet ederek doktorlara derler ki onlara ilaç verin. Ve onlar yakalanırlarsa ondan sonra derler ki şimdi bu artık malını koruyabilecek durumda değil. Ve courts of ward yapmakla akrabalar olur genellikle plan kurmuş olan, antrika yapmış olan ve durum öyledir ki bütün lunatic asylum yani hastalar ve yaşlıların evleri hepsi dolmuştur. Şimdi orada yer kalmamıştır ve timarhaneler ve filan hepsi dolmuştur. Ve birçok mahkemeden bahsetmiştir. Çok derin bir şekilde ileri sürmüştür. Der ki bu filan senede oldu, bu filan senede oldu. Ve nasıl adamın birisini akılsız yaparak, mahkmek yaparak onun malından mahrum ettiler ve onun maldır. Fakat onun bütün malları ve diğer insanlar yerler ve kendisi timarhanelerde hayat sürmektedir. Bunun dışında onun bir anlamı yoktur. Lunatic asylum dedi Hristiyanlığın. İsmi ne koyarsa koysun. Fakat budur emniyetin yeri. Orada insan teselli bulabilir. Emniyetin yeridir. Kavmin malları korunur. İnsanların malları dahi korunur ve o hakları dahi korunur. Bütün dünya bu lunatic asylum olmalı. Montgomery Ward ne der? O yalnız kız yetimler diyor. Ve Montgomery Ward'ın dili öyle bir şey söyler ki bir suçlama yapmadan insan eziyet duyar. Onun bir örneğini bakın. Bir masum bir şeydir. Fakat bilirler ki bu ne diyor. Test well orphans diyor. Yani yetimleri iyi bir şekilde sınayın. La tutu sufaha amvalakum. La tutu sufaha amvalahum. Bu yer yanlış olabilir. İkinci sonra vaktulul yatama.
üzerinde belki bu yorum yapmış olabilir ama sayı belki yanlış olabilir. Biz besmele ilave ederek bu sayıyı yaptık. Eğer 6 sayı dediyse besmeleyi bırakarak ikinci ayetin numarasını söylemiş olacak. Onun için bu caiz değil burada bu yorum. Fakat ondan sonra ben ondan bahsettim, söyledim ve söyleyeceğim. Doğrudur, tercüme doğrudur. Test well the orphans, vabtalul yatama. Bu kızlardır, kız yetimleri, ama bu doğru değil. Yetimlerini gözlerinizin önünde bulundurun, doğrudur. Fakat girls orphan'ın tercümesi yapma yeteneğine kimsenin gücü yetmez. Ve ondan sonraki anlam çok önemlidir ve korkunçtur. And in regards to acting responsibility and in respect of physical maturity, a girl or Kız yetimleri nasıl sınayacaksınız? Soru budur. Toplum kötü olursa, İslamiyet'in güzel ahlakını bilmezse, o bu tercüme okursa ne düşünecek? İslam ne diyor? Nasıl onların yetişkinliğe yetişince onları sınayın. Orada bir doktor yoktu, hastane yoktu. Boşu boşuna bir ayetin yanlış bir tercümesini yaptı. Sonra boşu boşuna orada yanlış bir fikir yürüttü. Zihinleri kötü olanları başka bir tarafa muntakil etmek için bir bahane uydurdu. Ve bu olamaz. Eğer yanlış bir tercüme yapmış olmasaydı. Onun için diyorum ki bu boşu boşuna ben ona kötü bir anlam isnat etmiyorum. Girls orphan tercüme yapmasaydı fizikal olarak yetişkinlik yaşa geçmiş olanın sınanması, işte bir çeşit bir insana eziyet vermek gibi bir şeydir. Eğer girls orphan tercüme yapmasaydı o zaman bu zaten söz konusu olamazdı. Bundan sonraki ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Vabtulul yatama hatta iza balagun nikah. فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Nisa suresi ayet 5. Yetimleri sınayın. Eza balagun nikaha. Onlar yetişkinlik çağına erişince, ki o yaşta onlar evlenebilecek yaşa yetişince, eğer onlarda rüşd görürseniz, akıl ve anlayabilme amarelerini görürseniz, fadfau ileyhim amvalahum, onların mallarını kendilerine verin, iade edin. İlk ayette şuydu: وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ اللَّاتِي جَعَلَ اللّٰهُ لَكُمْ قِيَامًا. O daha geniş manada idi. Onun için burada sufaha geneldir ve yetimlere bağlanmamıştır, yetimlerle. Asla yetimlerle bağlanmamıştır. Genel toplumun konusudur. Ve der ki kavim sorumludur, mali tasarruflarda gözetim altında bulundursun ve daha önce beyan ettiğim gibi bu manada bunun kapsamındadır. Kavmin mallarında kavmin fakirlerin dahi hakkı vardır. Onun için fakirler sefi olmaları neticesinde bir şey kazanamayan, akılsız olmaları sebebiyle onların gözetimi dahi sizin sorumluluğunuzdur. Onlara kendi kavmi mallarınızdan bir şey verin ki onlar kolay bir şekilde geçinebilsinler.
Bu genel olarak bunun beyanat tarzıdır. Bunda bir yetim yahut belli bir durumda özel bir şekilde bağlanmamıştır bu. Şimdi geri geliyor Kur'an-ı Kerim. Kesin bundan önceki ayet, yani yetimler ortaya çıkmaktadır. Bu da tabi ona itlak olur bir derece. Fakat kesin olarak yetimlerden bahsediliyor. Vabtalul yatama hatta izâ balagun nikaha. Bundan bir şey açık olarak ortaya çıktı. Ki Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yetişkinlikten sonraki sınavın sınanması doğru değil. Yetişkin çağından önce onları koruyun ve onları terbiye edin. Hatta ki yetişkin çağa gelince her çaba sarf etmiş olasınız. Ki onun neticesinde onlar malların tasarrufunun yeteneğine sahip olabilsinler. Bu durumda onların mallarını hemen onlara iade edin. وَلَا تَاكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا يَكْبُرُوا. Anastum rüşden bu demektir. Amareleri görürseniz akıl bir test yapmamalısınız. Ekonomik testtir ve o zaman ondan anlaşılacak. Hayır, günlük olarak bir çocuk kendiliğinden tanınır. Günlük yetip oturup kalkması, kim onlara para verirlerse onu güzel bir şekilde kullanıyor. Apaçıktır. Derin bir şekilde bakmaya gerek yok. Teknik meseleleri gelince ister fen ile alakalı olsun, ister ticaretle alakalı olsun, onun zikri daha önce geçti. Yetişkinlikten önce onlara akıl verin ve test edin. Ancak yetişkinlik meselesine gelince karar verecek duruma gelmek yaşı, kötü ile iyi arasında ayrım yapabilen yaş bu rüştür. Eğer onu iyi ile kötü arasında ayrım yapabilirlerse o zaman detaylara girmeye gerek yoktur. O zaman onların mallarını kendilerine verin. وَلَا تَاكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا اَنْ يَكْبَرُوا. Bu insanların mallarını yetişkinlik çağından önce hemen yemeyin. Öyle korkuyla ki bunlar yetişmesinler. Ve yetişirlerse o zaman hesabı sorulsun. Hesabınız budur. Bu bidarın güzel bir Arapça bir şairi onu söylemiştir. İza arnabun sanahat bil fadaile fabadarahu ve cadarahu. Bir ukabdan bahsediliyor. Bir dağda bir kartal olur dağda ve orada der ki birdenbire kartal ne der ki bir açık bir yerde bir hayvan ortaya çıkar. O kadar hızlı bir şekilde onun üzerine saldırır ki çalılığa girmeden önce onu yakalar. Badara kelimesi aynı şekilde kullanılmıştır. Aklınıza gelmesin ki şimdi yetişkinlik çağına girmeden önce sizin elinizden kurtulmuş olmasın ve siz de hemen onun malını yiyip bitirin. Bu niyetle mal size verilmemektedir. Başka bir gaye vardır. Onların korunması ve onlara minnet etmek. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ. Aranızdan gani olan, zengin olan uzak durması gerekir. Tamamen nasihat vardır. Fakat burada emir üstündür. Allah Teala ona der ki onun için önemli olan odur. فَلْيَسْتَعْفِفْ. Tamamen içtinab etsin. Yetimin malına dokunmasın. Ancak فَاِذَا دَفَاتُمْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَاكُلْ بِالْمَعْرُوفِ.
fakir olan, elinde bir şey bulunmayan izin verilir ona ki maruf bir şekilde onu yesin. Şimdi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir referans okuduydum. Bu ayet ile birlikte bu ayetin konusunu dahi göz önünde bulundurmuştur. Safileri dahi tanımlamıştır ve marufun anlamı şöyle beyan ettir. Araplarda var olan marufun bir anlamı her güzel şey, görünen şey, genel olarak ve genel alışkanlıklar, gelenekler. Bil maruftan murat Araplarda bir revaç vardır, gelenek vardır. Yetimlerin mallarının aslına dokunmazlar. Gözetleyicilerin görevidir. Asla dokunmadan onu çoğaltmaya çalışsınlar ve gelirden yesinler. Asla dokunmasınlar. Bil maruftan bu murattır. Bu gelenek iyi bir gelenektir. İslamiyet'te de bunu tutun aynı şekilde. Ve asıl korunursa onlarda ve siz de yetişmelisiniz. Onun için bu masraf her ikiniz için faydalıdır. Fayda dafatum elehim amvalahum. Asıl gaye istifade etmek değil, bekleyiştir. Onların malı ne zaman onlara geri verelim. Onun için amvalakum denen mal, şimdi onlara vermek zamanı gelince onların malı olarak tercih edilmiştir. Mal amvalahum. Faiza dafatum elehim amvalahum. Anlam budur ki burada çok latif bir konu beyan edilmektedir. Her ikisiyle alakalı olarak mal üzerinde gözetleyici iseniz öyle gözetleyin ki sanki sizin idi. Sizin kendi malınızı haram sarf edemezsiniz. Aynı dikkatsiz olarak sarf edemezsiniz. Ticaretlere de ve borçlara veremezsiniz. Kendi malınızı gibi onunla davranın. Ama bu yabancı bir maldır diye düşünürseniz Allah katında o zaman siz doğru yoldan ayrılmış olursunuz. Koruma varsa sizin malınızdır o. Geri vermek için onların malıdır. Bir zerre kadar kendinizde tutmamalısınız. Hepsini onların hakkını vermelisiniz. Asıl deyim farkıyla güzel bir konu budur. Bu ayetin kapsamında ve buradan ortaya çıkar. Ve dafatum elehim amvalahum. Ve onların malı idi ve siz verdiniz. Şahit tutmaya ne gerek vardır? Siz her şeyi yapabilirsiniz demeyin. Kendi malınız düşünerek zannettiniz, verirken onların malı oldu. O zaman niye şahit tutacaksınız ki? Şahit şuna da bakacak ki gerçekten hepsi verildi mi? Ve şahit bir çeşit gözetleyici olacaklar ve ondan sonra şahit olacaklar. Filan da geldi mi, filan hesap tutuldu mu diye bakacaklar. O zaman şahit olacaklar. Evet, bu hak kimin hakkı ise muntakil edildi kendilerine, hak sahiplerine. Ve kafa billahi hasiba. Ve bu konu tam açıldı. Şahitleri dahi hesap yapacaklar fakat Allah yeterlidir. Allah'tan daha fazla hesap yapan kimse yoktur. Hesap yapan olarak Allah yeterlidir. Murad budur ki o şahitleri dahi aldatırsanız Allah'tan kurtulamazsınız. O Allah asıl şahittir. O bakacak ki siz onların kuruşu kuruşuna onlara iade ettiniz. Burada logatsal tartışmalar yapılmıştır. Onlarda bir kelime nikahtır. Nakahal mar'ata nikahan, evlendi. Nikah kelimesi bizde iki maruf olduğu bir manada. Yani şer'en birisini evlendirmek için bir imam ayağa kalksın ve ilan etsin. Buna nikah denir. Asıl evlilik kız kocasına gittiği zaman başlar.
Eğer kız kocasına gitmezse, nikah yok olursa birçok sorumluluklardan korur. Araplarda nakahatan murad evlenmektir. İlan değil. Bir kadın olarak birisini eve getirmek, karı kocana birlikte bulunması. Nakaha. Bunun bir anlamı, başka anlamı vardır. Kadın ile ayrı bir yerde bulundu, kaldı. Burada evlilik şart değil. Kadın ile ayrı bir yerde bulunmak, kadın dayımine göre nakaha demektir. Ve bu bakımdan bunun merkezi anlamına işaret edilmiştir. Nakahın kötü, güzel anlam, merkezi anlamı karı koca ilişkisi. Ki bir insan bir şey ötekine öyle karışsın ki tek vücut olsun ve aralarında ayrım yapmak mümkün olmasın. Nikahın merkezi anlamı budur. Araplar derler ki nakahal matrul arda, yağmur yeryüzüne ile nikah yaptı, yani onun içine karıştı yağmur suyu. Yağmur suyunun bir yerde bulunması değil, suyun yere girmesi, cezb olduğu yerde ve toprak ve su birleşti. Nikah iki vücudun tek can haline gelmeleri demektir. Bir olun, aranızda bir ayrım olmasın ve bu birleşmektir ki bunun neticesinde cinsler ilerler. Fazla su eğer varsa orada da yer buna uygun olmaz. Kuru olursa yine orada da uygun olmaz. Vattar diyoruz Urdu dilinde, Pencapça'da vattar oldu. Vattar kelimesidir. Tam uygun olmak yerin. Su ve toprak öyle birleşti ki aralarında birleştiler. O zaman orada bir şey, bitki bitebilir. Huzur ondan ortaya çıkar. Güzel çocuk da onun neticesinde insana nasip olur. Rüşdanın kelimesini ben genel olarak yaptım. Lugat bakımından bunun anlamı ihtada, hidayet buldu. Arşadahu, ona hidayet verdi. Raşşadal kaziyus sabiyya, kadı karar verdi ki filan çocuk rüşd yaşına gelmiştir, yetişkinlik çağına. Ar-rüşdu salihan fi dinehi muslihan le imanihi le malihi. Rüşdün bir anlamı din konusunda iyi olmak ve malı yönetmek yeteneğine sahip olmak. Fıkha bakımından rüşd bir çocuğun mükellef olabilecek yaşa gelmesi. Yani kendi sorumlularının sorumlusu olabilecek. Hem iyi hem kötü, her ikisi için sorumlu olabilen. Kötü olursa ceza görür. Ve onun ömrü araya giremez cezasına. Yasa ömüre bakarak onunla kolay davranamaz. Öyle yaşa gelirse demek ki raşid oldu. Bu yaşta bizde Urdu dilinde mürşid derler. Bu mürşiddir, mürşid Arapçada. Ve Arapça bilen mürşid derler. Ancak Cami'ul Lugat detaylı bir şekilde bunu aydınlatır. Asıl mürşiddir. Fakat Urdu dilinde kendi pir için arkasında yürüyen mürşid olmuştur. Ve güzel tarafı da budur. Onun için mürşid ilk günü bakımından oradan çıkmıştır. Arapçada mürşid ve Urdu dilinde mürşad. Piro mürşad derler. Puro mürşid demezler. Aynı şekilde Pencapçada Miya Muhammed'in şiirleri vardır. Ya diğer sufilerin şiirleri. Her yerde mürşad denir. Birisi mürşid derse
Arapça bilenlerin biraz sabırlı davranmaları lazım. Murşad derse Arapça bilgisi cinsinden yerlememeleri ve insanları gücendirmemeli. Pedantik denir böyle bir insana. Pedantik, her yerde grameri ileri süren, günlük hayat serbestlik vermeyen. Halbuki kelimeler cari bir silsiledir. Bir akıcı bir derya gibi nereden geçerse oradan mizacını benimser. Hiçbir dilde hiçbir dil yoktur ki orada hiçbir telaffuz tam olarak kalsın. Temel telaffuz dışında. Bazı öyledir ki artık yerleşmiştir. Orada asla bir değişiklik olmaz. Lazimi bir cüzdür o. Bazı öylelerdir ki değişir. Nispeten az kullanılan ya bilgisel kullanılarda yerlerde kelimeler değişir. Bunu ben arada bunu söyledim. Murşad, rüşt size vermeliyim. Rüşdün her şeyle alakası vardır. Günlük iş ile yalnız din ile değil, akıl ve fahim rüşüddür bunun kullanılması. Raşada raşadun rüşdün, doğru yolda yürümek. Raşadun, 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 rüşdün asıl aynıdır. Genel olarak bir insan akıllıdır, güzeldir, iyidir. Ona akılsız diyerek onun malını tasarruf etmek, onun hakkından mahrum etmek asla caiz değildir. İsraf ne demektir? Sarifat ta'amu takala hakka ka anna surfata asabathu. Sarafat, sarafati surfatu aşşacerata. Surfa mikozaya denir. İpek böceği. İpek böceği ne der? O her şeyi yer, bırakmaz. İsraf ondan çıkmıştır. Malı öyle sarf etmek ki ister ticaret için olsun, ister gayri ticaret için olsun hiçbir şey baki bırakmamak. Hepsi yenmiş olsun. Onun için denir ki taam sarifat taamu. Sanki ipek böceği onu yedi. Hepsini. Hepsi yensin ve yalnız kabakla boş kalsın. Orada sarifa kelimesi kullanılacak. Gaflat içinde sarifa kelimesi kullanılır. Asrafa fi kaza, akta, bir konuda dikkatli davranmadı ve onun neticesinde hata yaptı. Bu da asrafadır. Cehalet içinde sarf kelimesi kullanılır. Cehalet, gaflet ve ata ve birdenbire bir şey yemek hızlı bir şekilde, bütün bu manalar israf kelimesinde vardır. Ve genel olarak lügat ahalisi derler ki haddini aşmak. Bu genel manadır. Bedaran kelimesini beyan etmiş bulunuyorum. आजमाइश करने का जहाँ तक ताल्लुक है वक्फुल उसामा, इसमें कहते हैं sınamak meselesine gelince vabtalul yatama. Burada fakirler ihtilaf ettiler. Fathul Kadir tefsiri diyor ki bir vali kendi yetiminin ahlakını, vasfına dahi baksın. Onun güzel tasarrufunu öğrenirse, yetişkinlik çağına gelirse ve rüşid amareleri olursa onun malını geri versin. Şimdi yetimin ahlak vasfına bakmak bu ile alakalı olarak çok tehlikelidir. Bir yetim zavallı genellikle psikolojik baskı neticesinde bazen çocuklarla birlikte kalır
annesinin ikinci annesinin akrabalarının üstündür ve yetim kendisini güvensiz bulur ve psikolojik hastalıklara yakalanırlar çocuklar ve onun için yetim için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok dikkatli davranmayı tavsiye etmiştir. Bazen kötü bir ahlak dahi sergilerler. Bir taraftan zarar verin onlara. Onların izzeti nefsine bakmayın. Onların bozulmasına izin verin ve ondan sonra da deyin ki biz senin mazlınızı vermeyeceğiz. Bu caiz değil. Bunun bu anlamı değil. Rüşt söylediğim gibi genel manadır. Akıl ve akıldır. Mali konularda malını zayi edecek, etmeyecek eğer bu durum söz konusu olursa o zaman malını mutlaka geri vermelisiniz. Yetişkinlik ne demektir? Yetişkinlik çağı. Bu tartışılmıştır. Yetişkin meselesine gelince müfessirler derler ki bundan yetişkinliktir tabi fakat rüşt şartı o kadar üstündür ki eğer bir yetim Said bin Cübeyr yazıyor, Sabi de yazmıştır, bir yetim yaşlanırsa ve akıl olmazsa onda ister 100 yaşına gelirse o yetime mal vermemelisiniz. Çok tuhaf şeylerdir. Yetim değil, hangi toplumun üyesi olursun, ne kadar cahil olursa olsun fetva bu olacak. Ancak 100 yaşına kadar onu götürmek, bütün insanlar yetim haline gelmiş olsunlar, bütün evlatlar yetim olmuş olsunlar, bu çok tuhaf bir şeydir. Hazreti Mevlana Nuruddin Halife, 1. Halife radıyallahu anhu buluğ yaşına gelsin, yetişkinlik çağına, eğer onlarda rüşt ve saadet varsa mallarını kendilerine iade edin demiştir. Hazreti Müslim Mevd radıyallahu anh detaylı olarak demiştir, yetişkinlik, buluğ ne demektir? Diyor ki müsteşrikler İslamiyet'e itiraz ederler. Yetişkinlik dedi ama tanım yapmadı. Buluğ ne demektir? Yetişkinlik. Hazreti Müslim radıyallahu anh diyor ki buluğ meselesine gelince yetişkin yaşa gelmek nikah ile alakalı olarak değişik ülkelerde değişiktir. Değişik ömürlerle alakası vardır. Onun için müsteşriklerin itirazı cahilanedir. Onlar derler ki Kur'an-ı Kerim alemgir bir kitap olmasını iddia eder. Öyle bir tanım yapsın ki bir ülkeye bağlı olsun. Diğer ülkelere uygulanmasın. Bazı ülkelerde 10 yaşında insan, kızlar nikahlanmaya elverişli olurlar. Hatta hamile kalırlar bazen. Şart budur ki Allah-u Teala bedensel nizam bir insana vermiştir. O yetişsin. Yetişkin çağa erişsin ve o belli bir saate bağlı olmaz. Onun birçok sebepleri olur. Bazı yerlerde mevsim etkileyici olur. Bazı yerlerde içsel doğuş hastalıklar araya girer. Bazı kızlar küçük yaşta buluğut amellerini gösterirler. Aybaşı başlar ve diğer alametler belli olur. Doktorlar onlara ilaç vererek durdururlar ki genel yaşa gelsin ve ondan sonra yetişkin hale gelsin. Buluğ birçok sebepler, birçok iç durumu ve ortak durumdan da bulunmak. Onun için Allah-u Teala buluğa dedi. Ve yaşlar değişirler. Yaştan bahsetmedi. Burada İngiltere'de şimdi bulugat ile alakalı olarak tercüme yapılan bazen bir derler. Mesela bazı suçlar vardır. Onlar hakkında denir ki bundan az yaşta birisi böyle bir iş yaparsa suçtur. Suç
वो अब ये तरीके चला रहे हैं leri savunan insanlar dahi vardır. Şimdi öyle derler ki yaşı azaltın. इंसान के अपनी मर्जी Yani yetişkinlik जहाँ चाहो Allah-u Teala'nın nizamına değil, insanın elindedir. Nerede isterseniz artık yetişkin deyin, nerede istersen küçük deyin. सोसाइटी में दिन ब Bu çok tehlikeli bir şeydir. दिन और गवर्नमेंट में तो बहुत ज़्यादा है Burada toplumda gün geçtikçe Amerika'da ve Kanada'da çok fazla उनकी साइज में कानूनी hem cinsleri lehinde yasal olarak yardım dahi almaya başlanmıştır. कहकर कि ये जो जीन्स Ve का बेचारों को उनकी biz bilgi bakımından da derler ki bu cinin hatasıdır. Bunların lehinde ses çıkarılmaktadır. Öyle ki bazı durumlarda और ordu yasalarını da değiştirmeye çalışıyorlar. ये चीज़ें बीमारी बहुत बढ़ गई Homoseksüellikten bahsediyor. Bu Amerika'da çok çoğaldı. Öyle birçok insan öyle oldu ki homoseksüel idiler के नतीजे में ve onun tehlikeleri çoktur. मुतासर होते Bunun neticesinde हैं और kavmin vefalığı dahi etkilenebilir. Ve birçok öyle दुनिया में केसेस हैं जो मारूफ casusun उनमें इस कमजोरी dünyada किया गया है durumları vardır bilinen. का निज़ाम Onlarda bu zaaftan dahi istifade edilmiştir. ताकत Rus casusluk nizamı KGB हर जगह ऐसी चीज़ें उस वक्त çok büyük bir kuvvete sahibiydi. Her yerde onun kökleri vardı. Bunu çok kullandılar onlar. Bazı öyle insanlar ki büyük sırlara sahip idiler. Onlara bu hastalıktan yakaladılar ve daha sonra dediler ki siz bizim isteğimizi yerine getirmezseniz biz size ceza verdiririz. Öyle dolaylar oldu ki böyle sefirler, Fransa'nın bir sefiri vardı, कि अपने मुल्क के राज intihar etmeyi daha uygun gördü. हैं जिनकी Kendi ülkenin sırlarını vereceğine. Bu zaaflar vardır. और बलूगत की तारीफ Bunların lehinde her çeşit çabalar sarf edilmektedir. Ve buluğ yani yetişkinlik yaşı üzerinde dahi saldırırlar şimdi. İnsanlar derler ki şimdi bu tıbbi bir şey değil, bizim elimizdedir derler. Halbuki bu tanım doktorlara verilseydi yaş için değil, her मेडिकल राय लेनी चाहिए konusu tartışılmakta olan insanı hakkında doktordan fikir almak lazım. Tıp bakımından bu yetişkin midir değil midir? Kur'an-ı Kerim'de bu yol açıktır. Fakat bunlar kendileri tarafından yaşlılar beyan ederler. Onun için zorluklarla katlanırlar. Bir örnek verdiydim. Şimdi burada öyle bir yasa çıkarılmaktadır. Eğer adamın birisi bu bedbaht eyleme sahip olursa, homoseksüel olursa ve küçük yaştaki çocuklarla böyle bir hareket yaparsa onun cezası budur ve sert ceza vardır. Eğer yetişkinler birbirine yaparlarsa onun hiçbir cezası yoktur. सजा की उम्र Şimdi bunlar baktılar ki birçok insan धोखा दे सकता bu yaşı ceza yaşlarından çok meyillidirler. Onun için parlamentoda yeni yasalar çıkarılmaktadır. Bu ömür çok fazladır. 18 yerine 16 yapın. Ve 16 yerine 12 yapın. Çünkü 16 yaşında insan her şeyi anlar. Eğer o bir bedbahtın eline geçerse ne fark eder? Onun için ona ceza vermeyelim. Kötü iş yapana onu cezadan korumak için yaşlar azaltılmaktadır. Sizin yolunuz mu kötü müdür yoksa Kur'an-ı Kerim'in yolu mu? Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde olarak onu beyan etti. Bulugat kelimesini anlamak için her kavim için zor değil. Cins olarak bir insan öyle bir yaşa gelirse, ister erkek olsun ister kadın, ki eğer dostu ile birleşirse çocuk doğabilir, akıl bakımından. Öyle bir insan için bulugat kelimesi tıbbi bir konudur. Ve gelenekten genellikle bu ortaya çıkar. Kızlarda alametler açık bir şekilde ortaya çıkar. Erkeklerde dahi bulugatın genel olarak alametler olur.
Bazı kimselerin burunları yırtılmaya başlar, bazılarının sesleri yırtılmaya başlarlar. Şimdi Urdu klasta birçok genç güzel sesi vardı. Ben onlara nazım okutuyorsam kötü sesleri çıkarıyorlar. Ben diyorum ki sen şimdi yetişiyorsun ve bu doğrudur. O yaşa gelince ses dahi yırtılmaya başlar. Sanki bu bir alamettir ki siz iyi ve kötünün arasında tanım yapma yaşına geliyorsunuz. Bu lügatın genel tanımı budur. Diğerlerin hepsi yanlıştır. 12, 11, 18 hepsi gelip geçici ve uyduruk şeylerdir. Şimdi bize kerem eyleyenlere de gitmeliyiz. Bunun tercümesini Seyil tuhaf yapmıştır. What their parents and kindred need. ये तर्जुमा है वातुल यतामा. Vatul Yatama'nın tercümesidir. Burada kadın olarak tercüme yapmıştır. Müsteşrikler bazen bir tercümeyi alırlar ve aynısını yürütürler. Belki Seyil bunu başlatmıştır. Kadınlar. Arada bir onları da verin. Bu tartışma değil, alakasız bir söz söylenmiştir. Montgomery Watt Bey diyor ki daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Kızlar, kız demektir. Kız yetimler. Güzel bir tercüme yapmıştır bu. Rodwell. Quran translated by Rodwell. Güzel bir tercüme yaptı bu. Afıf kelimesi murattır. Tam olarak ondan kaçının. Elinizde hiç sürmeyin. Onunla malına asla yaklaşmayın. Güzel bir tercüme yapmıştır. Güzel bir tercüme yapmıştır Rodwell maşallah. Richard Bell ne diyor? Fe'eşhedü aleyhim. Bu kelimeler. Fe'eşhedü aleyhim kelimelerdir. Bunun tercümesi şudur. Onlar elinde, sizin elinizde hüccet olmasın. Onun için şahit tutun. Mana budur. Yalnız şahitler değil ki iki şahit olurlar. Mana şudur ki öyle dikkatli bir şekilde şahit tutun ki gelecekte onlar sizin aleyhinizde asla şikayette bulunamasınlar ve şikayet edemesinler. Siz onların malını yediniz diye. Bu aleyhimdir. Onların çıkarları aleyhinde değil lehinde söz söyleniyor. Allah onlardan kurtulmak için, korunmak için ki onların saldırılarına maruz kalamayasınız. Onun yerine tercüme yapıyor. Call witness against them. Against them nereden çıktı? Onlar aleyhinde şahit tutun. Onların suçları ispat ediliyor sanki. Murat budur ki kendinizi onların caiz itirazlardan korumak için dikkatli davranın ve onun için şahit tutun. Şimdi Bell Bey eski alışkanlığa göre bunun bu şu filan yerde olmalı, bu parça filan ayetin arkasında önünde olmalı. Tekrar düzenliyor Kur'an-ı Kerim'in sırasını. Maşallah. La hevla ve la. Daha zamanımız var mı?
Zaman bitti. 1 dakika var diyor. Bir iki şey daha geri kalmıştı. Ben dediydim kunu kiradatan hasein da ben belki bir AIDS ile alakalı olarak hase kelimesi kullanılmış olabilir dediydim ve ben dedim ki lügat ahalisi buna baksınlar, araştırsınlar tam olarak. Bunun anlamı nedir, asıl anlamı? Hasiyenin bir anlamı Kur'an-ı Kerim'in Mulk suresinde gördüğümüzdür. Yankalebel ekal basaru hasiyen ve huve hasir. Sizin gözünüz geri gelecek, hasiyen olarak, yorulmuş olarak. İkinci anlamı bu konuyla derin bir şekilde alakalı olan şudur ki hasal kalbo ve gayruhu, köpek uzaklaştı ve düşük oldu. Bir insan için ihsa kelimesi kullanılırsa Kur'an-ı Kerim'in burada kullandığı gibi onun anlamı şudur ki bana yaklaşma, yanıma yanaşma, yaklaşma, alaka kurma, benden uzaklaş. Aynı şekilde AIDS hastalıklarla yapılan durum aynen böyledir. Şimdi hastalık dahi maymunlardan gelmiştir. Onun için bir gaybi bir haber mahiyetindedir Kur'an-ı Kerim'in bu kelamı. Kunu kiradatan hasein. Her maymunu insan uzaklaştırmaz. Bazı insanlar maymunları yetiştirirler sevgiyle ve maymun birçok şey öğrenir. Fakat öyle bir maymun olur ki insanlar onu uzaklaştıracaklar ve uzak dur diyecekler. Bize yaklaşma diyecekler. Bizim köpeklerinizle oturup kalmanız ayrı, nefesleriniz ayrı, bizimki ayrı. Aynı konu hasanın konusu lügat ahalisi beyan etmiştir. Onun için düşündüğüm gibi kesin olarak doğru çıktı. Dendi ki kunu kiradatan hasein, her maymun olmak değil, öyle maymun olun ki bu hastalıklara sahip olan, ki onların yemek oturup kalmaları lazimen ayrı olur. Ondan insanlardan uzak tutulmalı. Sanki Samiri hakkındaydı. Diyecek ki bana yanaşmayın diyecek. İkincisi şudur. Daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Birisi de dedi ki hitap erkekler içindir, safilerin. Onun için yalnız kadın tercüme yapmak caiz değil. Ben onu zaten beyan etmiş bulunuyorum. Şimdi zamanımız doldu. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.